Bonsoir tout le monde, chers étudiants, chères étudiantes. اليوم جبت لكم le TD numéro 6 normalement qui porte sur la consommation. تسمى parce que genre في ال module هذا introduction à l'économie داروا لكم هاد les TD genre باش تعرفوا les concepts fondamentaux. Parce que économie هذيك هي la consommation, la production, le PIB, les courants de pensée. هذا هو genre l'objet تاع هذا ال module. تسمى مداو لكم بزاف تاع les concepts باش تعرفوا genre les principes تاع هذا ال module. نبداو بهاد la consommation. Tout d'abord, c'est quoi la consommation? قال لك d'un point de vue économique, la consommation est la destruction d'un bien ou d'un service à plus ou moins longue échéance dans le but de satisfaction des besoins. C'est clair. الاستهلاك وشنو؟ Genre هو نتايا détruit هذاك ال bien ولا ال service هذاك genre dans une période تسمى dans un échéance، قادر يكون قصير قادر يكون طويل، tout dépend le bien هذاك وال service. قال لك dans le but في هدف genre باش ت satisfait الاحتياجات تاعك. نعطيكم une autre définition تسمى parce que genre في هذا ال module راك تستحقوا بزاف genre les principes de base هادو. قال لك la consommation caractérise l'acte d'un agent économique qui utilise ou transforme des biens et services pour satisfaire ses besoins. تماش قال لك la consommation هي هذاك l'acte الفعل تاع هذاك l'agent économique. اخي قلنا واشنو هو l'agent économique؟ اللي يستخدم ou bien ي transformer un bien ou service, ça dépend، باش ي satisfait les besoins تاعو. Après قال لك cette utilisation ou transformation provoque la destruction immédiate. تسمى هاد l'utilisation قادر ن utiliser وه نستخدموه ولا قادر genre ن transformer و هذاك ال bien، قال لك elle provoque genre une destruction immédiate. ما قادر يكون هذاك ال produit sera détruit immédiatement تسمى في الحين. تسمى كيما la consommation d'un bien non durable, parce que عندنا plusieurs biens, parce que بهذوك les biens qui dépend la consommation. دوك نفهمو لكم. En tout cas قال لك la consommation d'un bien non durable comme les produits alimentaires. تما كيما genre الماكله كي تاكلها تمتم c'est bon, juste كليتها c'est bon, ال bien هذاك il sera détruit. تما ما تقدرش تعاود تستخدمو une autre fois, c'est un bien non durable, déjà عنده la date شغل ما تقدر تستخدمو. شوف par exemple انت شريت par exemple le lait, juste consommer, c'est bon. تما ما كاش واش تقدر تزيد تعاود تستخدم فيه. Même genre c'est un bien non durable تسمى ما يقعدش، même si تحب تخليها عنده une date, c'est bon. هذا genre انا نهضرو على une destruction immédiate. Après عندنا ثاني genre une destruction progressive. تما ماشي مع مرور الوقت le produit هذاك sera détruit. قال لك هذه consommation à long terme, pardon, d'un bien semi-durable, comme par exemple les cahiers, les vêtements. تسمى هذه ماشي تمتم، مع مرور الوقت تسمى بالعقل كان progressivement هذاك ال bien sera détruit. كيما ال cahier تكتب تكتب فيه حتى وين يقضى، les vêtements تلبسهم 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 حتى كي وين genre تروح la mode تاعهم ولا يعيو هذيك اللبسه genre الا تبدلهم. وعندنا ثاني ou bien d'un bien durable tels que l'électroménager, les logements, la voiture, une table. هادو genre c'est un bien durable. هنايا ماشي كيف كيف la consommation تاعو مع تاع هذيك la consommation d'un bien non durable, c'est pas la même chose. تما هنايا la consommation ثاني قادر نمدولها genre plusieurs types par rapport le type de bien. كيما قلنا bien non durable كيما les produits alimentaires, bien semi-durable كيما قلنا l'habillement, les vêtements, les cahiers, etc. Ou bien durable كيما قلنا les équipements, le logement, l'électroménager, etc. La voiture. وعندنا ثاني واحد العفسة هي les services. Les services, genre la consommation تاعهم se réalise en même temps que les produits. كي هاي اللي قالوها لك هنايا. Par exemple, une coupe chez le coiffeur est produite en même temps que nous la consommons. تما هنايا هو راهو يدير لك هذاك ال service انت ت consommer ه en même temps. Genre ماشي. كيما les produits alimentaires, parce que كاين la différence. تما نهضروا على un bien, تما انا نهضروا على les biens, parce que كاين service, كاين bien. Service, c'est pas la même chose. فهمتها لكم déjà, genre في ال premier TD قلت لكم بلي que genre هنا كي نهضروا على ال bien non durable, كيما les produits, les biens alimentaires, les produits alimentaires. Par contre, service, non. Genre en même temps كيما les loisirs et tout كاع, تما en même temps راك تكونسومي, en même temps راهي تبرودوي هذاك ال service. Après, عندنا ثاني هنا يعطولك un petit détail على les types de consommation, pardon. هنا هايديك عطاونا la consommation, قالك peut être soit intermédiaire, soit finale. نقراها لكم هنا, بدات لكم genre واحد genre détail مليح. قال لك elle est intermédiaire lorsque nous consommons un bien en vue d'en produire un autre. Il s'agit donc de biens qui sont utilisés dans le processus de production ou qui y participent. هنا واش رانا نهضروا على la consommation intermédiaire, genre هذاك ال bien انا نكونسوميوه باش نبرودويو واحد ال bien واحد اخر, ou bien genre راهو يبارتيسيبي. كان دوك نمد لكم واحد ال détail. En tout cas, قال لك كيما les matières premières, par exemple, نستخدموهم في le processus de production باش genre نصنعو un produit fini. تسمى هادوك c'est une consommation intermédiaire, genre هذاك ما يكفيش. Par contre, قال لك la consommation finale, et هنا عطاولكم ثاني l'exemple des machines qui participent au processus. تسمى هادو c'est une consommation intermédiaire, ماشي هما هادوك les machines راهم يديروا راهم يبارتيسيبيو. قال لك la consommation finale est en fait celle des ménages qui utilisent les biens ou les services sans faire intervenir d'autres biens. هنا c'est une consommation finale, genre كي يدي هذاك ال produit, genre راح يتساتيسفا directement. قال لك il y a destruction du bien ou des services à échéance variable, ça dépend. انا دوكا جبت لكم واحد genre واحد ال détail مليح, هاي ليك جبت لكم هنا باش genre ما يتلفلكمش هذاك. هنا نمد لكم قبل هذا tout d'abord, اللي يحب يدير plus de détails ولا عندكم un exposé ولا, ça dépend. حنا مداتو لنا هذا ال prof باش تشوفوا. نكمل لكم على هذوك les types هاهم ليك بس parce que باش ما يتلفولكمش. عندنا la consommation intermédiaire وعندنا la consommation finale اللي عندنا فيها la consommation marchande ou la consommation non marchande. Donc نفهمها لكم. نبداو ب la consommation intermédiaire. قال لك la consommation intermédiaire, c'est généralement la consommation des entreprises. Quelle est la consommation de l'ensemble des biens et services qui sont transformés ou consommés par un processus de production ou bien incorporés au produit final? هنايا genre واش رانا نهضروا, كيما فهمتها لكم في هذيك اللي مكتوبه تمايا, genre هي قال لك هي généralement la consommation ماشي تاع العباد, la consommation تاع les entreprises, parce que هما اللي يستحقوا هذوك les biens باش يترانسفورميوهم ou bien genre يزيدوهم لهذاك باش يصنعوا un produit final. قال لك كيما la transformation des matières premières. نعطيكم un exemple, زعما كيما la consommation du bois pour un menuisier pour fabriquer des tables. تسمى هذاك ال bois, c'est une matière première, هذاك ال menuisier genre يترانسفورميها باش يمد لنا une table. هذاك هو ال produit final, bureau ولا je sais pas واش راح يبرودوي هو. هذا هو la consommation intermédiaire, genre نستحقوه باش نصنعو un autre bien ولا يبارتيسيبي في la production تاع هذاك l'autre bien. Après, عندنا la consommation finale, هي c'est la consommation des biens ou services par les ménages en vue de la satisfaction directe d'un besoin humain sans faire intervenir d'autres biens. تسمى هي نساتيسفيو genre directement هذاك le besoin. انت ما تسحقش un autre bien باش تساتيسفي ال besoin تاعك, juste تكونسومي هذاك le bien, c'est bon, ساتيسفيت le besoin تاعك, ما تسحقش باش تدخل un autre bien. Après, قلت لكم عندنا deux types de consommation finale. عندنا la consommation marchande ou la consommation non marchande. La consommation marchande هي les biens et services détruits s'échangent sur un marché. تسمى. ماشي détruit, pardon, غلطت. Les biens et services qui s'échangent sur le marché, واش معناتها? Cela veut dire elle a un prix de vente. Le prix du marché couvre les coûts de production. هنايا واش راني نقول لكم هنايا, parce que la consommation هذه marchande, معناتها genre هذاك ال produit في ال marché هذاك عنده un prix de vente. هذاك ال prix de vente, genre, il couvre les coûts de production. كيما نهضروا هنا par exemple على les entreprises, هما كي يروحوا يبيعوا un bien, parce que نهضروا على consommation finale, تسمى هذاك ال bien produit et les produits et tout, تسمى تمايا كي يمدولو ال prix تاعو, ال prix de vente تاعو, genre هذاك ال prix شغل يكوفري كاع هذوك les coûts de production. تسمى غادي يديرو هما, واش غادي يديرو? ال coût de revient يزيدولو une marge, تسمى يزيدولو الربح تاعهم. تسمى بعد ما يحسبوا كاع شحال genre ال coût de production تاع هذاك le bien, شحال زعما شراو les matières premières, la production تاعو elle coûte combien et tout كاع et tout, من بعد يديرو ال coût de revient, genre شحال ال coût تاعو, après يزيدولو une marge, الربح تاعهم لي شحال غادي يزيدو هما, من بعد يمدولك ال prix de vente. تما هنايا هذا genre رانا نهضرو على كيما les entreprises. دوك تشوفوا la consommation non marchande تفهموا la différence. هنا كيما par exemple l'achat d'un PC, la consultation médicale. مانا نهضروا على ال privé, ماناش نهضروا على كيما la consultation médicale, نهضروا على privé ماشي public. علاه? Parce que هذاك genre تمايا il couvre les coûts de production. هذاك privé هو خلص genre le loyer, tout كاع تيك لي ما ال matériel تاعو et tout كاع, من بعد ما يمدلكش نتايا واحد ال prix moins على هذاك, sinon ما يطيقش يخدم. يلاق genre هذاك ال prix تاعو يكوفري هذوك les coûts de production, ومن بعد باش يقدر كاع يخلص هذوك ويكمل genre ال travail تاعو normal. Par contre, la consommation non marchande هي هذوك les biens et services هذيك نقولها لكم, il s'agit essentiellement des biens que l'on produit pour soi-même, autoconsommation, ou des services obtenus gratuitement, pardon, la santé publique, ou bien des services semi-gratuits, c'est-à-dire les prix sont inférieurs à son coût de production, tel que le transport, pardon, public. هنا واش رانا نهضرو? هنا رانا نهضرو genre كي نتايا ت produire كاش حاجه لروحك, تمايا ما كاش un prix de vente et tout, تما autoconsommation, ou bien genre كيما les hôpitaux publics, تمايا genre ما كاش un prix de vente, juste تخلص 50 دينار ولا شنو كي تروح تجوز genre تمايا في هذوك les visites médicales, mais que genre c'est un produit هذاك, genre ال coût de production تاع هذاك زعما شغل شحال matériel, شحال تاع هذاك كاع l'hôpital والخدامه هذوك et tout, genre ماناش نخلصو والو عليهم. تما c'est une consommation non marchande. دوك تفهموها en tout cas في la production, parce que كاين même هذا ال type. Mais genre شوفوا تمايا la consommation non marchande ماكش تخلص والو, c'est gratuit, ou bien كيما ال transport public, تخلص كان في ال début de l'année واحد هكاك تاع l'assurance, ومن بعد داين ما تخلص والو, c'est gratuit. تما ماشي كيف كيف مع la consommation marchande. هنايا il couvre les coûts de production parce que c'est privé, mais هنايا كيكون كيما les services publics ماشي كيف كيف. تما تخلص كان un prix هكذا, وكاين كيما genre l'hôpital, les urgences et tout, ما تخلص والو, c'est gratuit. هذه هي la différence entre la consommation marchande et la consommation non marchande. هنا نقول لكم واحد الحاجه, قال لك هاد les produits, à part هاد les types de consommation, قال لك هاد les produits achetés vont être détruits par l'usage. يا اخي هما genre راح c'est bon, انا نهضروا على هادوك les biens durables, non durables et tout. قلنا هادوك les produits اللي انا نشروهم genre راح يديترواو كي نستخدموهم. قال لك mais genre هذاك les biens ما يديسباراوش في ال même temps, تسمى كل وحده مكتاه. كيما فهمت لكم هذوك les biens durables, non durables, تسمى كل وحده عندها la durée تاعهم, mais. Genre à la fin واش راح نقولوا حنايا؟ كل خطره نقولوا بلي genre les individus ont consommé ce bien, même si genre هذيك عطل باش كيما la voiture ولا la nourriture ولا واشنو ماشي كيف كيف l'échéance تاعهم, mais حنا نقولوا pour les deux cas, genre l'individu a consommé ce bien. تسمى même si genre تما يعطل ولا واش. هذا ال point كان حبيت نقوله لكم. وثاني كاين واحد ال point ما قلت لكمش هما كاين كيما كاين consommation, parce que كاين بزاف ال types تاع de consommation. Après que كاين هادو قلت لكم les deux principales, après كاين consommation durable, non durable. تسمى داروا بزاف تاع les types. Après تما parce que تما selon le bien et tout كاع et وهنايا les types de consommation en général selon l'échéance. هنا قادر نقولوا قادر كاين même selon genre كاين بزاف essentiel les types, mais هادو هما les deux principales قلت لكم. ومن بعد كاين selon l'échéance, selon les types de biens. بزاف اللي كاين même ثاني les consommations des biens individuels. نقدر نقولوا consommation individuelle, consommation collective. كيما la consommation individuelle, genre انا نهضروا هنايا genre كي تكونسومي un bien pour genre un individu روح كبر كيما الماكله et tout كاع شغل كل واحد ياكل la part تاعو, mais genre كيما l'hôpital ولا logement, genre c'est une consommation collective, pardon, ماشي genre كل واحد يكونسومي la part تاعو. تما c'est une consommation collective. تما قلت لكم كاين بزاف les types تاع les consommations, mais كل واحد كيما يرتبهم, mais هادو هما les deux principales. Après عندنا ثاني هنايا genre هضروا على les facteurs qui influencent sur la consommation. هضروا ثاني كاين هاد les facteurs وين تكارو في les facteurs d'évolution. حنا درتهم la prof وحدها. قال لك pour les facteurs économiques, parce que عندنا deux types, les facteurs économiques et les facteurs non économiques. Pour les facteurs économiques واش عندنا؟ عندنا tout d'abord la production. La production هذه ça concerne quoi? شتو كي نهضروا على la quantité, la qualité consommée. تسمى ça dépend واش الحاجه اللي راهي تانفلونسي على la consommation تاعك, parce que كاين واحد اللي يحوس على un produit de haute qualité, كاين واحد qualité moyenne, كاين basse qualité. كل واحد واش غادي يحوس. La quantité, c'est la même chose. واحد اللي يشري شويه, واحد اللي يسحق يشري بزاف. تما هما هادو déjà ياثروا على la consommation تاعك. كيما واحد راح يشري en quantité, زعما حاب يشري en quantité وحاجه مليحه, كاين واحد حاب يشري شويه معليش, ça dépend. ومن بعد ثاني واش عندنا؟ ال niveau de revenu, c'est clair هذا ياثر على la consommation, parce que كي ال revenu يزيد, ال revenu تاعك زاد, معناتها la consommation تاعك تزيد. ماناش نهضرو genre على la même consommation. قادر تزيد تشري حاجه واحده اخرى, قادر même هذيك الحاجه اللي كنت كونسوميها تزيد la quantité تاعها. تما هادو ال niveau de revenu هذا دي ياثروا. Après عندنا le prix. Le prix, c'est clair, هادو les facteurs économiques. Le prix تاع كاش produit كي يزيد, la consommation تنقص. تما انت اذا كنت كونسومي 5 تولي تكونسومي 3, 2, ça dépend. Le prix كي يزيد زعما الحاجه هذيك انت تحبها, pardon, كي ينقص ال prix, كي ينقص, c'est clair la consommation تاعك تزيد تبروفيتي parce que كاين promotion ولا je sais pas انايا. تسمى هادو les trois, c'est des facteurs économiques qui influencent sur la consommation. Après عندنا les facteurs non économiques كيما l'âge, c'est clair, les besoins d'un individu كي يكون adulte و كي يكون صغير ماشي كيف كيف, c'est pas la même chose. تسمى l'âge ياثر على la consommation. La religion ماشي كيف كيف, واحد un musulman ولا واحد chrétien ولا واشنو ما يكونش la même chose la consommation تاعهم. La culture, c'est clair, elle diffère. La catégorie socio-professionnelle, هنا par exemple كيما نهضروا un PDG ولا un professeur ولا واشنو ما يكونسوميش la même chose مع واحد genre un simple fonctionnaire. شنو هادو هما genre les facteurs qui influencent sur la consommation. Après حنايا ثاني في ال dossier تاعنا, parce que هذا نمدلكم تشوفوه en cas واحد حاب يدير قلت لكم exposé ولا واشنو ولا حاب يحوس كثر. هاوليك هنايا كيف مثلا حنا la prof les facteurs d'évolution هضرتنا على trois types de facteurs. قالت لك عندنا les facteurs sociaux. قال لك genre هذيك l'appartenance تاعنا à un groupe de société ولا واشنو genre تاثر على la consommation هذيك كيما la mode et tout كاع هذيك. تما نتايا t'appartenir على هذاك ال groupe هذاك كيما هذوك les adolescents et tout. تما هما كي يكونوا في ال lycée ولا من بعد يتاثروا بهذوك شغل واش يلبسوا واش ياكلوا et tout. تما هذو كاع ياثروا. تما نهضروا على les facteurs sociaux, le fait que هو ي appartenir لهذاك ال groupe تما il agit comme genre ال groupe هذاك. Après عندنا ثاني niveau de revenu, فهمتو لكم c'est quoi. وعندنا la production. هنا قال لك parce que هنا نهضروا على l'évolution de la consommation, parce que ال niveau de revenu, c'est clair que تبدل. Les facteurs sociaux قلنا تبدلوا, la mode كاين بزاف par rapport بكري كلشي تبدل. و la production ثاني دوكا ولات كاين la qualité. هنا نبداو l'exemple تاع la télé en couleur et tout كاع بلاص تما تبدل كلش. تما c'est clair que la consommation تاعك elle évolue en même temps. تما ما كاش منها كلش يتبدل وانت تقعد في ال même. هذا واش عندنا pour ce TD. نتمنى يكون فهمتوا شويه هاد les concepts. À la prochaine vidéo ان شاء الله.